Dikrenglangso Longkam Tisso arong mekar Jiten Tisso ahemtun isi pen karklipon. Thangthang niphai throksi arni adap pen Dikrenglangso along Longkam Tisso arong amekar Jiten Tisso ahem ningkan isi pen ephong arnisi apharman panongsi pen karkli mesen me-et pen pachunpon. Tangte dak pen karkli pu lasi, pen karkli pu ladak komat arong lo, lapen ke komat ahem lo, lapen ke arong apharman koson? Kardom, sir atum. Pini nelitum aphrangsi, mane dak nelitum pini Hemphu pen karkli. Tabi arni ba nelitum Hemphu hemthe chepame. Penghu recho pengdang recho, pu neli kor neli mu atum kethok lo, lapen pini ke mane pen karkli arong, nelitum asar Longkam Tisso arong Dikrenglangso. Lasi non nelitum adung dak kurusar do. Lapen pini keklem kedam ta Hemphu Mukrang Pira Singja lapen Penghu recho pengdang recho ta mepun me-et. Bungut bukan tam mesen. Lapen nangtum nangchetongdun korte ingit teman ta rong ta, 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 ahin pen kardom pajirmilo. Lapen nelitum aham la neli korte atum kepanong kepanam apot akunchi akundang apot ari ta mepun me-et. Tangte labangso pen karkli amekar ahem amen. Dak jongjung abang alangli kehai kurusar Jiten Tisso, lapen rong asar abang ke Longkam Tisso, lapen bidisar abang sar Mensing Kramsa. Nelitum along laso amei along nangkachetongdun nangkacherapdun si kurusar lo, bidisar lo alangli Mensing Kramsa la alangli Men Kramsa. Dak arong ke don ko-an bak do-i ne hote? Dak arong aphai abang ke don 18. Don 18 pusi pherangke nangpachini alam ke gila. Oh. Dak ke laso arong ke keche aso atum doma ave ante? Dak nelitum Dikrenglangso Longkam Tisso arong ke keche kebi aso ke ave, keche aso ave ta di? Isi ta ave. Dak ke nelitum kardom kardi atum sitame ave, nelitum ke Honghari mate hau neli phusar, neli phusar din pen asenam chinghor bomlang, lasi laso klem-ik bomlang. Lapen nelitum ke ui barim neli phu amen ta Thengkur Tisso, lata ilitum karkli kar-op pensi alangli akehai Thengkur Tisso tame karlilo. Lapen non karlidet aphi tame non asomar sar rong asar Longkam Tisso sitame nelitum aphan laso atovar si nepon bomlang. Lapen laso ateng si nelitum kam choklem bom. Tangte labangso apen karkli adap porphai ko-an pensi chengpon ne? Ini lap isi alam abang ke hako ateng pulo tangte nelitum ke adap pini karjap arni pulo nelitum porphai throksi bat throk ra chitim bak keder nai throksi. Laso nelitum doan sadidetpo, doan sadidetlo pulo tangte nelitum dak anghoi alangpong kadokave arnam apithi Hemphu Mukrang aphan nelitum pipo, ladet lote bo batpo, bo batdet lote nelitum hijung methek pen hormai othai pen bolo pipo, chardom, hiripo, ladet lote la Hemphu Mukrang Pira Singja aphan nelitum klemdetlo pulo tangte ako ingdeng isi abang ko nelitum Penghu recho pengdang recho aphan nelitum hadak ta bolo pipo, aput ari pipo, lapen hala ser avo, mirang avo phong pipo, nangtum theklongji, lapen dak kek avo phong enji, la klemdetlo pulo tangte nelitum hat dovari along ta nelitum ako cheklem nangthun nangji. Hala dovari along keklem dam abang ke lapuson lo sar atum. Hadak abang ke hemarpi rangtik mitik ahemphu lo pusi nelitum kejong dak. Isi alam mate phu phi arisim, mate phu phi angthun. De. Tamne isi hemtun along pulote inut akesar do nangvek nang, nangji. Lasi lason aron asonsi kevansi non ho juk juk. Ko-an nelitum aphusar akai pen itum klembom vangbomlo. Si peng pu ba hormu abang ke ilitum pai pulo pusi kachemathamsi peng arnam kiri. Lasi ilitum kisuman atum ningkan kethom pen kehot do, kisuman ningkan pho pen kehot do, kisuman ningkan throksi pen kehot do peng kaki. Jila, mo la nelitum hanbor kelang hosi laso tekar kevan.